ngasi meragi kungama thoini kungani thoini panba tang taragani thoi tha tara lisingani kungamanga ing numaijing numit asigi woiba rashifal miyam da pijari mes rashifal yengnabana hunduna ngangbiba loksing phudokpa waba yenabana chading henba lei khanthong marukki mateng thajadaba ojabadi phangani leisa pakhang yoina laibak phagani thoni polam laiya sangba higo bris rashifal Haksang kingba miyam mari phagat pa loksing na naran tansin manumini anam tanba miwa thajaba napal tawbadi mangani laisa pakhang yoina nungsiba na sali thoni polam leisini angangba mithun rasi gi phal napal lamadi asawba yaudrbadi nasana nai maruma panga kainaroi khusau thana sendong tanba yagani miyam na changani laisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei angangba karka rasi gi phal nakha thabana insin balorabadi marup kainagani Pingano, puning laita rabadi arang arak pangbagum nungai jagani angam babu ngangani leisa pakhang yoina ngang thokpada taningani thoni polam lei sini angangba singara sigi phal ningbadumak pangba yagani leijaba loksing phudo usoidana mai pakani mitoptadi thajaba thamganu yenaba yabada yaurunu leisa pakhang yoina wakhan nungai jagani thoni polam leihigo kanyara sigi phal Palam balan pangbagi nungai jaba miyamna pamnaba arapadagi ojaba phangadaba numini adubu sading henbana kok saba yabadi lei leisa pakhang yoina nungsibana chali thoni polam lei sini angangba tulara sigi phal yamna ingna leigadaba numini anuba thabak thoram amata naitom panganu tangai phadrabadi nangnagui mateng lau yamna saphagani leisa pakhang yoina ningbana ama oigani thoni polam lei sini angangba Brisik rasigi phal apha punaba haksang nungai ba watpa amadi yengnabana pangalabasu arang arakti phangba yaba lei thoram sindolaga thau pangu leisa pakhang yoina ngangbada paksagani thoni polam lei higo dhanu rasigi phal thoina laibak phagani aningba aphaba thabakta khusau thahuro nungai ba pautagani aphaba marukki mateng phangjagani leisa pakhang yoina mari yamna phai thoni polam lei higo Makarasigi phal anawa sala kani nasana nagi mateng phangani thabaki lamda penjagani kidabana laksaba hengani napanadi tathi leisa pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam leisini angangba kumbara sigi phal nangnabagi mateng kanagani thongna uthokpana nathak thongbana chanbibe hengani mangdanaba hoyadi phaganu hanthaba rabadi sopkani leisa pakhang yoina yaka yengna satlu Thoni polam leya sangba kismis minarasigi phal haksang nungai ba watpa amadi apha punaba khara leirabasu aphaba marup phangani imung manung wa tanaba kanagani mingsat hengatkani leisa pakhang yoina ngang sakpa haigani thoni polam leihigo matang asida loijare mayam da pijaba ngasigi oiba rasi phal punokpu amukana khurumjari